тағдырымсың, құдайдарды үйетпеген. Жалғызымсың, жүгірсемне жетпеген. Сен сағымсың, өмірімнен жоғалып, жүрегімнен кетпеген. Бірі биік, бірі болса аласа, тағдырымыз кетер мекен жараса. Қандай күйде болар едің егерде, құдай саған не бұралы қараса. Білмейсің ғой өртке оранған кеудені, сезбейсің ғой кереметті мендегі. Тәкаппарлық басқан ба әлде жаныңды, әлде менің өзгелерден кем бе? Жүрек тағы ләм демейді үнсіз бе? Демек жанауым қайғысыз де, мұңсыз де. Мұна менің итері сап кеудемне, қандай адам күтіп жүрсің, мінсіз бе? Шын сүйгенге оттанысты жалынсың, дерт сыйлаған дәрігерім дәрімсің. Бізді құдай жолықтырды сен бірақ, ескімдегі бұйырмаған бағымсың.